Алтай аймаандағы Аршан аалдағы культура туразында 1986 чылдаң сығара «Ӧрініс» аттығ чайаачы ӧме тоғынча. Мында оркестр, ырҷылар паза теелбекчілер пар. Анаң олар хада пірге тудынып, хакастарның культуразын паза кибірлерін хайраллап халарына 38 чыл улуғ хозым ит парирлар. Ансамбль тӧстелгеннең пу син тусха теере анда араласча хормейстер Альбина Бурнакова. Ідӧк ол пу ӧменең 19 чыл устапча. Тиксі алза, пу тоғыста 43 чыл істен салды. Ағаа иң пастағы кӱстіг ӱгретчілер пастыра позының узын тыыдарға киліскен. Оларның сомнарын чахсы кӧзідім идіп, мындох хайраллапча. Аршандағы ӧме кӧп чыл аймах синдегі марығларда аралазып, позын турыстығ кӧзітче. Анзын чахсы киречілепче кабинетте илдіріл парған аарластығ пічіктер паза сомнар. Кӧг тиріглерінең мында сидіксініс чоғыл. Иң халғанҷызын олар 3 чыл мының алнында наа пианиноға чидініп алғаннар. Амды республика синіндегі «Хысхылых» аттығ сарыннар марина тимнен парчалар. Анда олар постарының саблығ чир-суғҷыларының чайаачы тоғыстарын толдыр пирерге пӧгін тутчалар. И вот ты скажи, и ол сарынны нинҷе чыл уже сарнап парчабыс. И ол тіҷең, ам уже тіҷең, я. Тамара теен, Альбина, пу сарынны ансамбльға тут и сарнирзың. Піс аны уже хайди даа ал чӧргебіс, сарнапс уже республикада. Анда мындағ марығ полбаан, а просто фестиваль полғанда. И Тамараның кӧңніне уғаа кірген ол сарын, и тіпче: «Альбина, всё, пу сірернің сарыныңар». Аннаңар ам Союз композиторов, хаҷан полған на композитор позының сарыннарын анда выставляет. Аймах иир марығларда чон алнына сыхчатхан «Ӧрініс» ӧме иң пастап позының кӧрімін чонға килістіре чазабызарға кӱстенче. Аннаңар олар туснаң халбин кип-азахты пӱӱнгі кӱнге чарас иде алыстырып одырчалар. Мында ипчілер кӧгенектерінең пасти сигедектерні кӧр табарға чарир. Оларның тігілген оңдайлары пастап интернеттең алылған. Соонаң олар кӧместең алғыдыл сыхханнар. Аймах хоостығ пӧріктер кӧрімні улам пайыдыбыс турғаннар. Полған на араласчы позына килістіре оңдайны паза исті таллап тіктірче. Ідӧк андар аң тирілерін хозыбысса, кӧрімі улам на сіліг пол парча. Улуғларыбыстың ноо даа ипчінің омазын кип-азах кӧдірібісче теені мында чахсы киречілел парча. Пу син аймах кип-азахха чидінерге ахчанаң чахсы хабасча орындағы аал чӧбі. Иң халғанҷызын ипчі чонға ирлерге кисчең кӧгенектер аларға 100 азыра муң салковай позыдылған. Кӧзіт пирерге, махтаныбызарға, пістің пу хор, ансамбль, коллектив хайдағ кип-азах кисчебіс. Хайди піске глава Леонид Николаевич Сыргашев піске полысча. Вот кӧрчезер, минің ам кис салғам уже піди ле позыла килбеен, а полған на минің хорда 23 кізі полған. Но ам пілчезер, аал кӧмес, ниме, чон парып одырча, миграция, и аннаңар минің 15 кізі пар. Аршандағы чайаачы ӧме наа проекттерні чуртасха киріп одырча. Іди олар хазна полызии пастыра хакас ӱлӱкӱннерін иртірерге тадар иб пӱдіріп алғаннар. Ам даа оларның алнында кӧп сағыс пӧгіннер турча. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.